Hello 大家。當你哋已經 create 咗 service code 係 under render 咗之後，咁我哋一定要 sell build 呢張 render 上去 RSDN 呢。咁首先我哋走去 suppliers 呢邊，然之後你 create 一個 supplier code 係 under individual 嘅。咁你記得同對方攞佢嘅個人資料啦。譬如話講我呢個係140，打個比喻。OK， 我每個月還呢個租金俾佢嘅，咁佢係冇做生意噶啦。冇做生意嘅話，咁當我已經喺呢度 supply 攞咗佢嘅個人資料咗，我喺度 create 喺呢度輸入key in 入去咗之後，跟住呢邊 sell build type 下邊呢邊invoice sell build type 將佢轉去係 individual taxpayer provide goods or service 呢隻。OK， 轉咗之後，你哋會睇到下邊呢啲 state country phone 唔係，sorry。咁呢啲 phone 呢度 OK 之後 team type 呢個轉咗紅色嘅，你哋可以填啦。team type 將佢轉去係 individual Malaysian 之後 MSIC code 仲係打5個0，唔得。OK， 打咗之後一樣嘅啦。address 呢邊係要寫對方嘅屋企地址，第一個呢個係第二個，係寫翻 full 㗎啦。咁呢個 dash G 嘅話，可能你哋都照樣寫埋佢嘅字 code 地址寫 full 晒佢啦，唔使。譬如話講我呢邊打咗佢嘅字 code，咁呢邊下邊字 code 都照樣要打。cd 波 step para 打咗之後 email 呢邊記住一樣我哋打啦，對方嘅 email address。如果佢哋冇嘅話，你哋可以打住呢個 na alliance gmail.com 呢個一個假嘅 email。OK， 呢個暫時俾你哋用住。當然，如果佢係有嘅話，放翻啱嘅正確嘅 email address。咁 phone number 呢邊一樣噶啦，放翻係佢嘅電話號碼。一樣嘅，唔可以有假，唔可以有空格。然之後當你哋 key in 咗，你哋就記得呢邊 identification number 係填對方嘅 IC 登記號碼，一樣噶啦，12個 digit number 到85042510，打個俾我咁放啦嚇，我放咗，同埋記得同對方攞佢嘅 TIN number， 佢個人嘅 TIN number。如果佢冇嘅話呢，你哋可以combination， 你哋可以放呢個 EI123456789 9個010，你哋可以打呢個 number 嘅。OK， 打呢個 number 咗之後，你哋最近 save。OK， 佢 save 咗之後，你哋再去 purchases 最近 purchases invoice。purchase invoice 開一個新嘅，因為我哋要喺 purchase invoice 呢邊開 sell bill。OK， 咁當我哋入到呢度 purchase invoice， 揀 supplier， 揀嘅咧係一樣噶啦，揀翻頭先嗰個人嘅水令。OK， 我呢邊打咗之後，我頭先入嘅嗰啲資料全部都會帶過嚟。OK， 帶咗過嚟咗之後，下邊嘅 stock code detail 咧，你哋係要攞翻頭先嗰個 render 嘅。咁render 個點樣 key 咧，就你哋睇翻前多一個 video 有嘅。前一個 video 之後 unit price， 譬如話講你哋每個月係交俾佢500蚊，交俾佢500蚊嘅租金。OK， 交咗之後呢個 classification code 咧，我 confirm 係要放036嘅 sell bill others。OK， 之後你哋咁 save 咗，呢度上邊嘅 title 會轉係 sell bill 嘅，你哋注意睇呢邊。當你哋 save 咗之後，佢又轉去 sell bill。之後當你哋 OK 咗 save 咗，再撳呢個 submit invoice button， 撳咗之後佢會 show 呢個嘅。
invoice detail confirmation，咁你哋度再最後嘅double confirm、double checking 係咪啱嘅？under 呢個 owner 嘅名，佢嘅IC number，佢嘅 team，佢嘅電話號碼、地址呢啲，同埋佢嘅 dot amount confirm 咗，你哋就撳 confirm 啦。confirm 佢就 loading 轉去 ready 或者係 submit 得噶啦。唔該。